Sop ayam kampung Sorkelem 07 Jalan Riwis nomor 7 Bareng Klaten. Nah, ini saya berada di sini. Banyak yang jajan di sini. Aku kepala. Sop kepala, Mbak. Kepala. Bahannya belum ada, Bunda. Kepala butuh. Kepala butuh uritan tanpa lagi. Bruto kan uritan. Itu tanpa uritan, tanpa ini. Itu apa, Bunda? Lemon tea. Lemon tea, Pak. Lemon tea anget. Lemon tea anget. Bunda, jeruk anget. Jeruk. Banyak yang jajan ini. Sop ayam kampung Sorkelem. Wah, ini ada sop pisah daging, sop pisah uretan, sop pisah kulit, sop pisah cakar, sop pisah betu, sop pisah sayap, sop pisah kepala, sop pisah sempulok ati, sop pisah ini pupu tepong, ayam goreng kremes, ayam bakar, teh panas, jeruk panas, kopi panas, lemon tea, es teh, es jeruk, es kopi, es lemon tea. Alamatnya di Jalan Riwis nomor 7 Bareng Klaten. Jalan Riwis nomor 7 Bareng Klaten. Selamat pagi teman, ini di sekalian kampung Sorkelem. Jalan Riwis nomor 7. Saya cobain sop kepala. Rambut rambutnya gede. Sambal coba kepala. Masih panas, masih panas. Kita muni dulu ya. Enak dengan nyangkung, enak dengan ini daging nyangkuk, mungkin yang masak lama. Sambil nungguan minum tapi nggak jadi tadi. Enak tenan. Wes.